Loke ta e parti crucero, nos manera minister tambe indica caba, nos a cera 2021 cu un total di 136 mil pasahero, cu ta manera 16% di compara cu 2019, cual 2019 ta un aña record, unda cu nos a procesa 831 mil pasahero. E Omicron siguramente a haci su impacto. Lamentablemente, di januari nos mester a nos enfrenta cu un cancelacion di 5 calls, cu ta casi 30% di loke cu tabata planea pa bin januari. Gran parti ta di haber pa dor di situacion di COVID aki na Aruba. Di cu nos tur ta consciente cu e situacion ta vooral e ultimo siman di december y prome 2, 3 siman di januari, unda cu caso ta hopi halto. Dus, lamentablemente, hopi di barco crucero nan a opta pa no bin Aruba pa e riesgo di contagio, pa no haya mes problema na riba e barco. Nos ta spera cu esey ta pasado. Nos ta mira e futuro awor aki cu nos por recupera si tur consigui bon y si nos no haya un otro wave, unda cu nos lo recupera mas o menos 60% di nos mercado back. Intencion ta cu pa fin di april, comienso di mei, mayoria crucero lo ta full operacional back, cu full na flota y conforme na schedule. Pero, ja, manera Omicron a afecta nos, e Omicron a afecta nan tambe. Dus, esey awor aki, te cu awor aki ta mas o menos na juni, lo por wak atrobe cu crucero nan lo ta back full operacional. Esey ta encera tambe cu nan ta biniendo back of bendiendo back e crucero na capacidad di 100%. Na momento aki nan ta bendiendo te un maximo di 70% pa motibo di social distance y tur health protocols cu enfrenta pa evita un contagio a bordo.